Drychwch, mae gen I fwlb fan hyn, a mae fe'n goleuo. Ond sut? Wel, tu fewn i'r bwlb, mae yna batri, a mae'r trydan yn mynd o'r batri trwy wifren, i mewn i'r bwlb, yn ôl trwy'r wifren ac yn ôl i'r batri. Os yw popeth wedi cysylltu yn gywir, mae'r bwlb yn goleuo. Ydych chi eisiau gwneud i bwlb eich hun oleuo? Ydyn! I ni'n mynd i ddefnyddio y clai arbennig yma. Mae llawer iawn o halen yn hwn, a credwch yn ei beidio, ond mae trydan yn gallu teithio drwyddo fe. Clai trydanol! Waw! Codwch e fyny a roliwch e mewn i bêl. Cofiwch, dim ond gydag oedolyn sy'n deall ar brofion fel hyn i ni wneud unrhyw beth gyda thrydan. Sut mae'n teimlo? Feddal ac yn fel hawdd i symud. Unwaith mae gyda chi bêl, rhowch e lawr ar bwys y seren sydd gyda chi'n barod. Gwasgwch e lawr ychydig fel nad yw'n rolio i ffwrdd. Gadewch digon o bellter rhwng y seren a'r bêl. Rhowch y wifren ddu i fewn i'r clai fel hyn. Nawr, o'ch blaen chi hefyd, mae bwlb bach. A mae hwn yn fach iawn yn dywe. Ydy. Ydych chi'n gallu gweld fod 2 goes arian sgleiniog yn dod allan o'r bwlb? Ydyn. Rhowch pob un o'r coes yma i mewn i'r clai, fel hyn. Hedrych! Waw! Beth sy'n digwydd? Mae fe goleuo. Ydy, mae fe. A mae'r trydan yn dod o ble? Y batri trwy'r wifrau, eich darnau, eich bwlb, eich darnau eich y clai, nôl eich wifrau ac eich batri. Yn union. A dyna ni. Ein llwybr trydan. Cool! Drychwch, mae gen i rai enghreifftiau eraill fan hyn. Wow! Dwi wastad yn hoffi'r eich brofion sydd gen awi. Mae nhw'n wawi awi!